Es nyob zoo txog rau kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus rov qab nyob rau saum YouTube no na yom. Xws li hnub no no ces kuv rov qab los thaij me ntsis kuv cov qaib sib ncaws es kuv muab tso me nyuam no rau sawv daws tau saib na yom. Tus ces yog kuv tus lau qaib uas sib ncaws uas kuv nyiam kawg nkaus na yom, tus na yom, twb tiam sis ces nws ho dig lub qhov muag lawm. Tso mus ncaws ncaws ces noj ob qaib peb qaib ko ces ho dig lub qhov muag ces kuv tso ntaus pom xwb na yom. Ho tus poj tod ces kuv muab kaw, tus poj thiab kuv tus lau qaib sib ncaws no kom seb laij, seb puas ho tso tau me nyuam seb zoo li cas yom, thiab seb puas ho muaj cov me nyuam ntaus zoo ib yam nws txiv. Ho tus no ces yeej ntaus zoo kawg na yom. Khiav khiav xwb ces kuv ho lam muab thaij me ntsis no rau peb saib xwb yom, ces ho kuv ho mus thaij me ntsis kuv txhua txhua kuv cov qaib uas kuv muab kaw rau sawv daws tau saib na yom cov phooj ywg na yom. Yog nej ho tau pom kuv cov video lossis kuv cov clip kuv muab tuu rau saum YouTube no no ces nej ho pab kuv đăng ký kênh thiab kom ho thaum twg na yom kuv ho ua kuv cov video tawm tshiab rau saum YouTube lossis rau saum no los kom sawv daws thiaj tau saib na yom cov phooj ywg na yom. Xws tus nej tab tom pom ces kuv twb ib tug qaib uas ib tug qaib qus na yom, tus tsis yog qaib dib na yom, tus qaib qus pom ob. Tus ces qua zoo kawg na yom cov phooj ywg na yom, ces kuv thiaj muab kaw. Ho los thaij na yom, kuv ho los thaij kuv tus lau qaib qus, kuv tus no kuj pom ob thiab na yom. Tus no ces qua zoo kawg na cov phooj ywg na. Tus ces lawv tuaj muab nqi me ntsis lawm thiab tiam sis kuv ho tsis tau tso. Tus ces ib tug qaib uas kuv nyiam thiab nws ho qua zoo thiab yom, ces kuv thiaj tsis tau kam tso na yom. Thiab kuv cov qaib qus pom ob no ces kuv muab kaw tag na yom. Tshuav muaj plaub tsib tug lau tsis tau kaw xwb, ho kuv muab kaw tag plaub tug na yom. Ib ntsis kuv mam rov qab mus thaij ob tug saum toj saud rau nej saib yom. Ho cov pem na yom, yog kuv cov poj qaib qus pom ob na yom cov phooj ywg na yom. Rub los ze rau peb saib ib pliag na yom. Tus no thiab tus puag tod na yom, tus puag tom ntej tod na yom. Tus tom no na yom, tus mus saud na yom. Yog kuv cov qaib qus pom ob na yom cov phooj ywg na yom. Cov nkauj no ces tseem tshuav peb tug thiab na. Nws los tsis tau tag, los ob tug no xwb ho. Cov nkauj no ces kuv tso tau ntau na yom, tshuav muaj tsib rau tug koj tsis tau los yom. Los ob tug no ces kuv muab thaij ntsis no rau peb saib xwb. Ces kuv rov qab mus thaij kuv ob tug lau qaib pem rau peb saib na yom, ob tug lau qaib qus pom ob pem rau peb saib na yom. Cov nkauj ces ib tug yog tus coj me nyuam na yom, tus nkauj thiab yom, thiab ib tug nyob rau tim no na yom. Ho ib tug los txog nrad na yom, tus nrad ces tus nkauj laus. Tus nrad tus poj laus na yom, tus los tom na yom, tus los no ces tus poj laus na cov phooj ywg na yom. Kuv muab thaij no xwb, kuv ho mus thaij ob tug qaib qus pom ob, kuv muab kaw saum no rau sawv daws saib thiab na yom. Na yom cov phooj ywg na, ob tug nyob tom ces ho yog kuv ob tug qaib qus, lau qaib qus ntsuag lau qaib qus pom ob thiab na yom. Cov zoo, cov qua zoo zog no ces kuv muab kaw tag na cov phooj ywg na. Ob tug uas kuv thaij tag los nrad thiab ob tug no ces cov qua zoo zog yom, tus me sab pem no qua tsis zoo them na. Ho tus loj no ces qua zoo kawg na yom, qua xaus sai. Ho tus me sab pem tus khiav khiav no na yom, tus ntawd ces yog qaib me zoo nkauj tsawv thiab, tiam sis ces nws qua tsis zoo them na yom, tus me na yom. Ces nej pom kuv cov video no ces nej ho pab tiv tam lossis ho pab đăng ký rau kuv thiab na yom cov phooj ywg na yom. Kom thaum twg kuv ua kuv cov video tawm tshiab no ces nej thiaj tau saib thiaj tau pom thiab na cov phooj ywg na yom. Ces kuj ua tsaug rau cov uas nws twb caum kuv tus YouTube no lawm. Tus YouTube no ces kuv ho los qhia qaib, kev tu qaib thiab kev thaij cov qaib rau peb saib xwb yom, thiab kev muab tshuaj rau cov qaib mob plab li ub li no yom, kuv tus YouTube na yom. Ces nej ho pab tiv tam thiab ho pab caum kuv tus YouTube no thiab no cov phooj ywg na yom. Ces li no xwb yom. Ces kuv ho rov qab los thaij kuv tus lau qaib, kuv tus no kuj yog cov pom ob thiab tiam sis qua tsis zoo na, tus yom, qua dab tuag xwb. Thiab tus no ces ho yog laus laus lawm na yom, ib xyoos qaib ntau na, kaum tawm nkhaus nkoos na tus na. Tus qua dav dig li nej hnov qua no xwb na yom cov phooj ywg na yom. Tus ces qua tsis zoo pes tsawg. Tus lub suab qua ces kuv yeej tsis nyiam na. Thiab lub suab qua no ces ib yam kuv hais rau cov phooj ywg uas hu ua lub suab no ces nyias nyiam nyias thiab na yom. Yus nyiam lub suab li no thiab tus tod ces nws ho nyiam lub suab txawv thiab yom. Suab qua no ces nyias ho nyiam nyias raws li nyias txoj kev, ib yam li hais mus cuab lossis kev nyiam no na yom. Ho qhov nej pom hauv no no ces ho yog peb tus nyuam ntsuag lau kuv tsis tau kaw na yom, nws ho tsis tau qua. Tus siab zog uas nyob ze tsawv no ces qua na yom cov phooj ywg na yom, thiab qua tseem nyuam qhuav xyaum qua kiag tau muaj plaub tsib tag kis no xwb na yom. Ces kuv los thaij kuv cov qaib qus rau sawv daws saib li no xwb na cov phooj ywg na yom.